Tua mah bangin Tonzang zong tuna cidam takin ah i lak theihna pen mi luang khat zong sih lawh lo hanga inah nuam taka i lak zawh ziau pen bel Pasian thupha hi lo hiam cih. Pawlkhatte inah SAC te tawh kipawlkhawm ci inah a kipawlkhawm tak zenzen hi lo, kipawlkhop nading lai zong hi lo inah. Ahi zong inah a Tonzanga pen CNA te hawlkhia ding i lungsim hi inah. SAC te bel amau a tuate ahi zong inah tawlan i tat a mawngmawngte hih ding a ci uh hi inah. Hih tawh kisai pen kipawl cih zong hi tuan lo inah. Nidang inah khualamah ko AG te le RC te amau pen inn tam lo, inn 20, ko inn 20 khawng kai ciang uh a satang hawlkhawm pahpah e. Lungdam bah e lo, thawhkik pawi cianga. Hih ei pawlkhat bek inah hih le hanga a hawl ding le a kap ding pen kicing lo cia ci inah kipawlkhawm inah a kum sim mah a kihih khawm hi. Ahi a i mat le kihawm inah kiciah inah i upna pen kibang kilkel lo inah AG le RC pen upna kilamdang sim ahi ve. Ahi zong inah i upna kibat lo hang inah a kisapna munah sa beng khawm inah sa i mat le hawm inah tua khit cianah a tuam inah ei le ei inah thawhkik pawi pen a kibawl hi lel hi. Tua dan lel hi inah kipawl cih dana hi cih dana om khawma bang dih cih de pen amah tua pen tu ta dia a om lo hi. I gal pen i hawlkhopna kibang ahih man inah a kibengkhia khawm cih man thu hi lel hi cih pen tua hong gen nuam ing ei. Inah kipawl cih tuan lo mah.